Iceland, a country with natural beauties so vast it threatens to boggle the mind unless one experiences consciously. The slowness of spectacular glaciers and the wildness of waves, both worthy of awe and respect. Beneath this land lures an omnipresent pulse. Enticing tourists to align their senses like a needle on a compass, steadily threatening to drown the sights beneath human eyes. Is there a way to experience the soul of a natural jewel such as Iceland? What is the fascination of this land? Why is Iceland calling you? To answer a riddle that isn't one, all we must do is let the locals tell us what they know. Hear an interview with an innkeeper outside of Reykjavík. Já, ég heiti Almar Sigurðsson og ég bý hérna á Lambastöðum. Ég og kona mín við rekum gistiheimilið á Lambastöðum og erum þar með 11 herbergi. Við erum opið allan ársins hring og áður heldur en við opnum gistiheimilið 2012 þá starfaði ég hjá Landgræðslu ríkisins og einnig Orkuveitu Reykjavíkur, flugfélaginu Atlanta, en ég upphaflega lærði sem ungur maður prentun og starfaði við það í það bil 20 ár. Since the year 2010, tourism has been booming, and the question nearly begging for an answer is, how do the locals handle, manage, and cope with the many travelers, the seekers of adventures, and the countless tourists? Það óhætt að segja að lífið hérna í Íslandi hefur gjörbreyst eftir að ferðamennskan jókst svona mikið. Allt efnahagskerfið komst í gang eftir hrun og þetta hefur verið virkilega mikil og góð sveifla fyrir efnahagskerfið á Íslandi. Það góða við ferðamennskunni líka það að það allt samfélagið að njóta góðs af ferðamönnum. Það ekki bara hótel og gististæðir, það eru kokkar og þjónar og böðluvirkjar og sundlaugar og ferðamaðurinn þarf þjónustu á öllum sviðum samfélagsins. Ísland mjög stórt land, við erum fámenn þjóð og ferðamenn þeir sækja allir á svipaðar slóðir, þessa hefðbundnu túristaslóðir, en út allt land eru staðir þar sem hægt að vera einn með sjálfum sér út í fallegri náttúru. After all, there are places not overrun by tourists, spots able to spellbind, draw us in, yes, even enthrall us toward the real reason why Iceland is so fascinating. Það sem gerir Ísland spennandi fyrir mig náttúrulega náttúran. Náttúran á Íslandi einstök, finnst mér. Hér höfum við blöndu af öllu eða mjög fjölbreytta náttúru. Við erum með jökla, hafið og sjóinn og strendurnar, árnar, jökulárnar og bergvatnsárnar og síðan hálendið og láglendið. Og þetta sérstaklega, finnst mér falleg náttúra og veðráttan, hún gerir þessa náttúru líka mjög sérstaka. And here is how the natives go about their nature. Það líka, það sem ég finnst sérstakt hvernig við þurfum að meðhöndla náttúruna með tillit til eldgosa og jarðskjálfta. Við höfum lært að lifa með þessu og þetta gerir lífið hér spennandi. Við erum ekki hrædd við eldgos eða jarðskjálfta. Þetta svona til þess að gera, finnst mér aðeins spennandi og skemmtilegt. En ég hvet alla til að koma til Íslands bara að kynnast náttúruna eigin raun. Our travels continue. In the heart of Iceland is the largest glacier in Europe, the Vatnajökull. At the center of an ice cave, the guide Stefan.
Also mein Name ist Stefan Mantler. Ich bin ursprünglich Österreicher, bin 2013 nach Island ausgewandert. Ursprünglich eigentlich der Pferde wegen, aber auch wegen der Landschaft. Heutzutage habe ich weniger mit den Pferden zu tun als mit der Landschaft selbst und bin Bergführer, bin im Winter hauptsächlich in den Eishöhlen wie hier unterwegs. The mountain guide knows the landscape of the glaciers well and has seen changes over the last few years. Ja, also der Tourismus ist stark im Wachsen in Island immer noch. Wenn man zurückgeht, 2010 bis heute hat sich die Besucherzahl ungefähr verzehnfacht. Also das ist schon ein sehr starkes Wachstum. Island hat eine lange Zeit ein bisschen ein Problem gehabt, mit diesem Wachstum mitzuhalten, weil einfach jedes Jahr noch und noch mehr gekommen sind. Das hat man dann gemerkt, dass die Parkplätze überlaufen, dass man natürlich Leute hat, die vielleicht nicht den nötigen Respekt für die Natur mitbringen. Und diese Reibungspunkte, sage ich mal, hat man schon mehr und mehr gespürt. Wobei ich das Gefühl habe, dass sich jetzt in den letzten 2 Jahren die Situation ein bisschen gebessert hat, dass die Leute, die nach Island kommen, wieder ein bisschen besser vorbereitet sind und mehr wissen, was sie tun. Stefan, a lover of nature, knows where to find all the quiet spots. All das, was in einem Reiseführer drinsteht oder was man im Internet schon findet, das finden nicht nur wir, sondern das finden tausende andere auch. Aber wenn man von diesen Punkten weggeht und ein bisschen weiß, wo man hingehen muss und ein bisschen so die Einsamkeit sucht, die lässt sich in Island absolut finden. At last, Stefan shares with us what fascinates him most about his newly found home. Die Landschaft hier ist ganz einzigartig und ganz außergewöhnlich. Das liegt vielleicht an 2 Dingen. Das eine ist, es gibt kaum Bäume, wie man sehr schnell feststellt, wenn man nach Island kommt. Das heißt, dieselbe Landschaft, die man vielleicht woanders auch findet, ist einfach viel offener, man sieht viel weiter in das Land hinein. Und das andere ist, dass es Sachen gibt, die man in anderen Ländern nicht so schnell finden kann, wie die Gletscher zum Beispiel hier hinter uns, die in kurzer Zeit erreichbar sind von der Ringstraße weg, während man in anderen Ländern hohe Berge ersteigen muss, um einfach in diese Gegenden zu kommen. In the quiet east of Iceland, we find a farmer tending an impressive herd of 700 sheep. Ég heiti Elínborg og ég er kölluð Bogga og ég sauðfjárbóndi og gistihúsaeigandi. Within the endless space of this eastern region, there seem no tourists anywhere. Still, Boga has rooms for tourists ready and available. Það náttúrulega, við opnuðum hér gistihúsi 2009 vegna þess að það vantaði svo mikla gistingu hér á þessu svæði. Það var náttúrulega bara allt fullt, það var náttúrulega sprengja árið 2009. Svo við höfum náttúrulega bara stækkað, byrjuðum með 5 herbergi en nú getum við tekið 49. Og þetta náttúrulega bara gefur bara ánægjuna og gott að vera og taka á móti fólki og gera það í einhverju og leyfa þeim að sjá kindurnar og sveitina. During this interview, we can sense how different the people of Iceland go about enjoying the quiet. Náttúran, stærðin af landinu, við þurfum ekki að vera að tróðast, það er ekki hús í hús, það er langt í allt. Og að vera svona í burtu og eiga bara að hafa nóg pláss, það finnst mér alveg ekki dýrlegt. Mesmerizing impressions and wonderful conversations with the local people feature life on an ever-changing landscape. Along with untamable forces of nature and the growing boom in tourism, people in Iceland have maintained a unique mentality of adapting to new things serenely, filled with dignity and with poise. Iceland, a country ready to surprise and fascinate you anew every time you set foot on this land. The power of nature, the warmth and friendliness of the locals,
and the quiet solitude of a land waiting to be discovered. Iceland.